Намаз. Эй Аллахны къуллары, Аллахны бирлегенден сора Аллахха эм сюйюмлю къуллукъ ол намазды. Адамгъа намаз этерге керекди десенг, мен бусагъатда ишлеген этеме. Мен ишимде намаз къылалмайма. Мен юйдегим джетиб турады, ишлерге керекме, аллай заманым джокъду. Пенсиягъа чыкъсам, ол сагъатда намаз къыллыкъма, дейди. Ол намазынг кимге керекди сеннге? Не абдезинги тыялмагъанлай, не белинги бюгялмагъанлай, не Къуранны окъуялмагъанлай къылгъан намазынг кимге керек боллукъду сени? Кимни алдаргъа излейбиз биз? Ораза. Оразалыкъда 18 джыл болгъан, 15, 16, 18 джыл болгъан юйде балаларыбызгъа ораза тутургъа керек десенг, юйде юй бийчеле бла дауур болады. Къой, бу сабийди, бу гитчеди, бу къарыусузду. Алайды чот. Башха къуллукълагъа джетсе алай, хаджиликге къарт болсам барлыкъма, мен алкъынчы джаш адамма. Дуниядан, джашаудан тояргъа керекме мен. Сора хаджиликге барыргъа излейди адам къарт болгъандан сора. Башында да тюгю къалмаса, аягъында да къарыуу къалмаса, излейди ол хаджилигин этерге, анда ким болса да тебериб. Кеси джюрюб тюл, нек, кеси джюрюялмайды. Къарт болгъанды. Санын да, джанын да дуниягъа бериб, дуниягъа джойгъанды. Алай а Аллахына ол къартлыгъын, ол кесине хайырланалмагъанын, ол кишиге керек болмагъан, не баланга, не юй бийченге, не кишиге керек болмагъан тёнгегинги берирге излейбиз Аллахыбызгъа. Къайдады иман? Къалайдады иман?